بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ونستهديه, цуьнгара нисдар доьху вай, ونستغفره, цуьнгара гечдар доьху вай. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Цу АллахӀ Делега доьху вай, вай лардар, вай дегӀах хьа мел йолуш йолу вон Ӏамалах. من يهده الله, Дала ша нисвинарг, فلا مضل له, тилало цхьа а вац цунна. ومن يضلل, ша тилавелла хилларг, فلا هادي له, нисво цхьа а вац цунна. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларх цкъа АллахӀ воцург, وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца декъашхо а воцуш, وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хуьлда вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхар деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, бакъволу Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца ву и АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى, сийдолчу лекха волчу Дала боху сийдолчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له إن الله فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: وسواء منكم من أسر القول ومن جهر به. Оцу АллахӀ Дала цхьа нийса ву хьуна, шен дош къайладаьхьниг, ومن جهر به, и гучохь дитиниг. ومن مستخف بالليل وسارب بالنهار, буьйсанна лечкъаш, бодашкахь лечкъаш лелаш верг, дийнахь нахана гучохь лелаш верг, оцу АллахӀ Дала цхьа нийса ву хьуна. له معقبات من بين يديه ومن خلفه. Оцу адаман шена хьалха гӀолла а, шена тӀехьа гӀолла а, шеца цхьаьна лелаш долу малайкаш ду хьуна, يحفظونه, и Ӏалашвеш, من أمر الله, Делан омраца. وإذا أراد الله بقوم إن الله لا يغير ما بقوم. Оцу АллахӀ Дала хийца ма ца хийца нахана тӀехь дерг, حتى يغيروا ما بأنفسهم, цара шаьш хийцалц шайн хьоланаш, дика Ӏамал ярца, бахьанаш леладарца. وإذا أراد الله بقوم سوءا, оцу АллахӀ Дала нахана тӀе баланаш диссо лиъча, فلا مرد له, цунна юхатоха бац хьуна. وما لهم من دونه من وال, оцу адамашна церан гӀуллакхаш кхочушдан АллахӀ воцург кхин цхьа а вац шуна. Оцу Къуръан аято гойту вайна кхо хӀума: хьо миччахь валахь, хьо стенга а ваханехь, оцу АллахӀ Далла гуш ву хьуна хьо. Оцу АллахӀ Дала боху оцу сийдолчу Къуръан чохь: адамийн тӀехӀоьттина долу хьал оцу Дала хуьйцур ма дац, оцу адамаша шаьш шайн хьоланаш хийца ца хийцахь. ТӀедахкийта долу баланаш дӀаайдийр ма дац, дика Ӏамал цара ца йойяхь. Дика ниӀматаш дӀаайдийр ма дац, баланаш дахкийтур ма дац, уьш Ӏеса ца лелахь. КхоалгӀа дерг хӀун ду Дала гучудаьккхина дерг? Оцу АллахӀ Дала баланаш тӀедиссо лиъча, цунна юхатоха бац хьуна, вайна гӀо дан цхьа а вац шуна. Тахана вай хӀоьттина долу хьал нисдан хӀун дан деза вай? Вай тӀехӀоьттина долу баланаш дӀаайдарца хӀун дан деза вай? Ӏеса хилар дӀадаккха деза вай. Дала тӀедерза деза вай. Вайна ма хаьа, Дала Ӏесалла йоцуш цхьа а вац вайх. Дала гергахь ледарло йоцуш цхьа а вац. Вай тӀехӀиттина долу баланаш дӀадаха, Дала Ӏеса хилар дӀадаккха деза вай. Массеран дина Деле дерза деза вай. Дала даийтина долу сийлахь долу Къуръан чохь вайна масал ду-кх, вайна хьехам бу-кх, вайна хьалха хилла долу инзаре ницкъ болуш, инзаре хьоланаш долуш, инзаре баккхий паччахьаш болуш умматаш Дала хӀун бахьана долуш хӀаллакдина? Дала Ӏеса хилар бахьана долуш. Дала Адам ялсамане чуьра хӀун бахьана долуш араваьккхина? Дала Ӏеса хилар бахьана долуш араваьккхина. Дала кхоьллира Адам. Кхоьллинчул тӀаьхьа цо сий деш, Дала гул а дина, маликаш амар дира сужуд де аьлла цунна. Маликаш сужуд дира цунна. Цул тӀаьхьа Дала Адам, цуьнан хӀусамнана Хьава ялсамане чохь меттиг елира. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Дала аьлла-кх: «ХӀей Адам, хьо а, хьан хӀусамнана а ялсамане чохь Ӏелаш. وكلا منها رغدا حيث شئتما, цу ялсамане чохь шайна луъург даа а даалаш аша шиммо. ولا تقربا هذه الشجرة, хӀокху диттан герга ма гӀолахь, Адам», аьлла Дала, билгалдаьккхина цунна и дитт. فتكونا, цу диттан шу шиъ герга доьдахь, шу шиъ хир ду шуна шайна-шайна зулам динчарех. Дала дина долу амар кхочуш ца дира Адамо, оцу диттан герга хӀоьттира Адам. Герга хӀоьттича Дала Адам ялсамане чуьра араваьккхира. Тахана дуьнен чохь Дала вайна хьарам дина ма дукха даарш ду. Дала хьарам дина къаркъа ду вай, тӀе дохкар ду. Вайна моьтту Далла гергахь цхьа инзаре доккха хӀума дан деза, Дела оьгӀазло вайна тӀейоссийта. Хьажийша, оцу Адамо цхьа Ӏузме Делан амар кхочуш ца деш, тӀе доха ца дира. Цхьа Ӏуз дохийна цо, цхьа Ӏуз дохийча цунна хилла дерг, Дала ялсамани чуьра араваьккхина. Иблисина хилларг хӀун ду? Дала Адам кхоьллича иблисига амар дина, санна долу маликашка а Далла сужуд де аьлла. Далла сужуд ца дира иблис. أبى واستكبر. Дуьхьал делира иблис, сужуд ца деш Адамина. Дуьхьал даьлла, куралла йира иблисо. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. ХӀей иблис, боху Дала, теммо новкъарло йира хьуна цу Адаман сужуд дан? أستكبرت, куралла йира те ахь? Дуьхьал йира иблисо. Делан амар кхочуш ца дира. Вайн Дала тӀедихкина ламазаш ма ду, пхи ламаз. Мел дукха сужудаш ду Дала вайн тӀедихкина, вай уьш кхочуш ца дича, оцу иблисан хилларг хилар ца кхоьру вай. Дала аьлла иблисига: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاخرج منها فإنك رجيم. Арадалахь кху чуьра, иблис, хьо эккхинчарех ду хьо. وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. Къематде кхаччалц неӀалт ду хьуна аьлла. Дала вайна тӀедихкина долу вай ламазаш кхочуш деш ца хилча, иблисина тӀедоьжна долу неӀалт вайна тӀедожош ца кхоьру вай. Дала вай кхочуш де аьлла долу хӀуманаш вай кхочуш ца дича, баланаш тӀедоссар ца кхоьру вай. Нухь къомана хилла дерг хьажийша, Дала пайхамарш юкъара уггар йоккха хан елла Нухь хилла, 950 шо даьккхина цо дуьнен чохь. Ша йоккхачу хенахь шен къам дине кхайкхина цо. Цу къам юкъара кӀеззигчарна иман ца диллина. КӀеззигчарна иман ца диллича Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مما خطيئاتهم أغرقوا وأدخلوا النار. Шайн летина йолу къинош бахьана долуш кхин бахара уьш, Делан Ӏазап кӀел бахара уьш. Тахана вай ца кхоьру Делан салам хилла Делан элчано вайна деана долу дин вай лела ца дича, оцу Нухь къомана хилларг вайна хилар ца кхоьру техьа вай? ФирӀавниг инзаре ницкъ болуш хилла волу ФирӀавн, инзаре доккха уммат хилла долу ФирӀавн, инзаре воккха хилла волу паччахь ФирӀавн Мусан дуьхьал велира, Дала хӀаллаквира. Хилар ца кхоьру вайна. Лут къомана хилларг ца го шуна? Лут къомана хилларг хӀун ду? Нахаца лелар совдаьлча, Дала амар дина Жабраил-малайко, гӀала ирхъяьхьира боху стигалшка. Стигалахь долу маликаш хезна цу гӀалахь йолу гӀовгӀа, оццул ирхъяьхна. وجعلنا عاليها سافلها, боху Дала. Лекхахь дерг бухахь дира шаьш, боху Дала. ТӀегал туьйхира ша и гӀала. Вай ца кхоьру тахана вайна и хила. Вайна моьтту цхьа инзаре къинош лето деза вай. ДӀахьовсийша, вайна юкъахь нахаца лелар мел чӀогӀа даьржина. Вай зудабераш мел даьржина ду. 10 зудастаг дӀахӀоттича, царна юкъара цхьаъ яц бусалба динехь доха ма-деззара духар духуш. Вайна ца хила тарло вай, я вай лардеш цхьаъ ву вай? Делан салам хилла Делан элчано боху: إذا ظهرت المعاصي في أمتي, шен уммат чохь Ӏеса хилар дерзича, عمهم الله ببلاء من عنده, Дала царна массарна а шегара баланаш тӀетуьйсу боху. Вайна юкъахь Ӏеса хилар дерзича, ма мотталаш, оцу Ӏеса хиллачо бен баланаш хир дац. Массарна а баланаш хир бу. Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ЛадогӀалаш хӀокху аятиг. Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Делан салам хилла Делан амр, Делан салам хилла Делан элчан амр кхочуш ца деш берш, цунна хилап хилларш, уьш ларлойла боху Дала. Царна дуьнен чохь баланаш хир ду хьуна, я къематдийнахь инзаре кхераме Ӏазапаш хир ду хьуна. Делан салам хилла Делан элчан хилап хилча ду шуна и. Дала хилап хилча дац шуна, Делан амр кхочуш ца дечу хӀун хир ду аьлла хета шуна вай. Делахь, Абу Дарда Къубрус хьаяьккхинчу замангахь, Абу Дарда, Делан салам хилла Делан элчан асхьаб хилла а, Къубрус бохуш, Кипр бохуш меттиг ю а, бусулба нах и меттиг хьаяьккхича, Рим эскар хилла цигахь лаьтташ дерг. И меттиг хьаяьккхича, Абу Дарда и хьаяьккхинчу дийнахь вилхира боху. Массо а самукъа догӀучу дийнахь вилхина а. Вилхича цуьнга хаьттина, стенна воьлху хьо аьлла. Абу Дарда аьлла-кх, ша воьлху: أبكي على أمة عصت الله فاستبدلها الله. Ша воьлху Далла Ӏеса хилла долу уммат. И Ӏеса хилар бахьана долуш Дала кхин цунна метта кхин уммат даийтина. Вай Ӏеса хилахь, вайна метта кхиберш бахкийта кхерам бу шуна. Делахь Дала и Мухьаммад уммат дукха деза. Вайна метта кхин уммат даийтур дац. Анас бин Малик, Дела реза хила цунна, Ӏаишат йолче вахара боху. Ӏаишат йолче вахана, Ӏаишатага хаьттина цо: къематдийнахь мохк бегор, мохк бегорах лаьцна дийцахьа шега аьлла. Ӏаишата аьлла-кх: إذا انتشرت المعاصي, Дала Ӏеса хилар даьржича, وظهر الزنا, зина гучудаьлча, وشربت الخمور, къаьркъаш мелча, وانتشرت الكبائر, даккхий къинош даьржича, Дала олу боху: زلزلي بهم, церан кога кӀелахь дегӀолахь латта, олу боху Дала. Анаса хаьттира боху: хӀай Ӏаишат, Дала Ӏазап деш дегийтуш дуй царна? Ӏаишата аьлла: لا، بل موعظة ورحمة للمؤمنين. Муъмин нахана хьехам бу хьуна, къинхетам бу хьуна. وغضبا على الكافرين. Керста нахана оьгӀазло а ю хьуна. Тахана вайна гуш дац? Вайна мара кӀелахь хуьлуш ду-кх. БӀаьрг тухучу заманга Дала шахьарш хи буха яхуьйту. Шахьарш тӀегал туху Дала. ХӀунда тухуш ю? Вайна хьехам беш, вайх къинхетам беш, вай сандевр дацар техьа, вай ойла ер яцар техьа бохуш. Делан оьгӀазло ю и керста нахана. Делан салам хилла Делан элчано боху: إياكم ومحقرات الذنوب, ларлолаш кегий долу къиношах. Кегий долу къиношах, вайна моьтту кегий къинош, со даккхий къинош летош вац, кегий къинош хӀумма дац, цхьа сизар озарах, эс наггахь бӀаьрг тухарах хӀумма дац олу вай. Хьажа, Делан салам хилла Делан элчано боху: ларлолаш кегий къиношах. ХӀунда аьлча кегий къинош гулделча, адам хӀаллакдо шуна цу кегий къиноша. Вайн массарна ма бу оццул жима йолу гӀум, вовшах тоьхча даккхий лаьмнаш ма хила гӀумех. Цу кеппара кегий къинош догӀу. Оцу АллахӀ Дала кхо хӀума дӀадиллина боху, кхо хӀуманна юкъахь. Дала Шен реза хилар дӀадиллина хьуна боху, Шена мутӀахь хиларчохь. Мел кӀеззиг делахь Дала реза веш долу хӀума, Далла мутӀахь долу хӀума делахь, ма дитталахь, хӀунда аьлча Дела реза хилар хир тарло хьуна цу чохь. Кисана хьайн киг дахийтина сагӀина пхи сом лучхьана, Делахь, яра кӀеззиг ду-кх, яра жима хӀума ю-кх, лур яц-кх ас аьлла, юха ма валалахь боху Дала. ХӀунда аьлча оцу кӀеззиг хӀуманна чохь Дела реза хила тарло хьуна. Юха боху Дала, Ша Шен оьгӀазло дӀайиллина Шен Ӏеса хиларчохь. Мел кӀеззиг делахь а къа, цунна герга ма гӀорталахь. Ша оьгӀазвахар хила тарло хьуна цу чохь. Вай олу-кх, Делахь, яра-м жима хӀума дара, яра а дина соцур ву со. Ма делахь, Делан оьгӀазло хила мега хьуна цу чохь. Цундела вайна хаьа-кх, вай вай хьолаш хийца дезий. Вайна массарна гуш ма ду вайна юкъахь лелаш дерг. Дала боху: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Оцу АллахӀ Дала вай хьоланаш хийцур дац шуна. Баланаш тӀера дӀаайдийр дац вай бахьанаш ца леладахь, вай Ӏамал ца йойяхь. Дала боху: لا تأمن ما بعد المعصية. Хьайн Дала Ӏеса хиллачул тӀаьхьа паргӀат ма хилалахь. ПаргӀат ма хилалахь, цхьана агӀор бала тӀебаккха кхерам бу хьуна. Цхьана агӀор Ӏазап тӀе кхерам ду хьуна, цхьана агӀор питана тӀе кхерам бу хьуна. ХӀунда аьлча хьайн Дала Ӏеса леллий хьо, Деле хесталуш тоба деш леллахь, Деле велхалахь, хьайн гечдар дехалахь. Нагахь санна Дала Ӏеса хьо лелаш валахь, Ӏеса лелаш замангахь Дала хьуна массо а агӀор ниӀматаш латтош делахь, вай олу-кх: «Да, со боьха стаг вац, Дала дика лелаво со, массо а агӀор дохьуна Дала хьало суна», олу-кх вай. Делахь ма хуьлда боьханиг лелош хила и стаг. Дала ларлолахь цу замангахь, Дала хьуна кечйина цхьа хӀума ду хьуна. Ӏеса хиларо йитуш йолу лар хӀун ю? Адам Ӏеса лелча, цо хӀун лар йиту? Уггар хьалха цо йитуш йолу лар Делан оьгӀазло ю хьуна. Дала боху шен къудсий хьадисехь: «Ана Аллаху ла илаха илла ана», ша Дела ма ву, кхин Дела ма вац ша воцург. «Иза утиъту радиту», шен шу муьтӀахь хилахь, ша реза хир ву шуна. «Ва иза уситум гӀадибту», шу шена Ӏеса хилахь, ша оьгӀазвур ву шуна. «Ва иза гӀадибту лаӀанту», ша оьгӀазвахча, ша неӀалт кхайкхадо шуна. «Ва инна лаӀнати тасилу ила сабиӀи мин валад», шен неӀалт ворхӀалгӀа доьзалхочунна а кхочур ду боху Дала. ШолгӀа, Дала Ӏеса хиларо йитуш йолу лар хӀун ю? Бусурбанех дагтӀара вахьа вожар. Бусурба нахана дукха везар вац хьо. КхоазалгӀа дерг хӀун ду? КхоазалгӀа дерг Ӏилма хьоьга Ӏама ца далар. ДоьазалгӀа дерг хӀун ду? Баланаш вайна тӀедиссар. Дела реза хуьлда, Ӏело боху: «Ма назала балау илла бил маӀсия, ва ма рафаӀа илла бит тавба». Баланаш ма ца дуьсси, адам Ӏеса хилча бен. Баланаш дӀа ма ца эло, адамо тоба дича бен. И тӀаьххьара дерг, Дала Ӏеса хиларо йитуш йолу лар хӀун ю хьуна аьлча, хьан матто хьуна тешнабехк бар ду. Матто тешнабехк маца бо? Адам леш замангахь гонахьчара Делан цӀа яккха, Делан цӀа яккха олу. БӀаьрхьоьжуш хила и стаг. ХӀунда ца йоккху ахь Делан цӀа яккха, ца хаьа хьуна аьлча? Валлахи, хаам ца хаьа шена. Делахь оху матто карча ца керчах шен Делан цӀа ца йоккху. Цу меттахь цу матто тешам бийр бу хьуна. ХӀунда бийр бу? Хьо Ӏеса хилар бахьана долуш. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين. أستغفر الله. Дала тобанна тӀехь нислойла вай, Дала нийсачу некъа нислойла.